Pagayon-gayon na naman kani. Kung sa iyo naman eh. Kasuri-short pati. Hoy! Sain ka? May dakal ko. So, bago ka pa lipstick dyan, makapalo na lang, oh. Kalalaag ko lang. Kalalaag ko lang, pawalo. May lakaw ba, sain ka? May gala kami. Magpaparkada. May gala, pag ako magala, buo. Umala ma, ako lang pwede maggala. Ikaw lang pwede, ano ka? O ano? Kaibahan ko lang mga barkada ko. Masain ka? Ma-swimming ka? Ako nagpaaram mag-swimming, masabi ka, may babae kaming kaiba. Iyo, dai ka magkakarigo. Sige ka lang inom. Kapag makarigos gani kami kan saro, abo mo man. Ako lang nga pwede. Ako lang. Kasi kaiba, ano? Barkada ko, ani. Barkada ko. Madama na ako. Ano ka? Ano nga, magkontra ka, magkontra ka. Madama na ako. Mapaaram ka, mali ka na. Madama na ako. Ano yun? Kakabulang ako, guys. Igdi lang ko sa likod maagi. Oh! Ka man. Kala ko may swimming ka. Di kami dagos. Di kami dagos, uto. Mabilison ka man pati. Umasing ka. Mabulang ko ta. Di pwede. Di nga ako mahali, mahali ka. Ano na iyo? Di ka lang nadagos, di mo na ko papalion. Ano man na ni? Mabulang nga ni kami. O di na kami kayo mainom. Mahugas na lang ko. Hindi mo na ni, may duwang baso pa igding hugasan.